Fel pobl, mae gan bob un ohono ni hawliau. Yr hawl i ddŵr glân, diogelwch, addysg, ryddid. Pethau felly rydyn ni'n ei cymryd yn ganiatal o ddydd i ddydd. Ac yma yn Ysgol y Creigiau yng Nghaerdydd, maen nhw wedi ennill gwobr arbennig am be maen nhw'n wneud yn yr ysgol i barchu hawliau. Rydyn ni wedi ennill y gwobr ar hawliau plant. Mae'n bwysig iawn oherwydd mewn rai gwledydd dydy pob plentyn ddim yn cael hawliau hefyd, so mae rhaid i pob plentyn gwybod bod gennym nhw hawliau. A be o ti'n tymlo pan o ti'n clywed bod yr ysgol wedi ennill y wobr air? Cyffroes ac hapus oherwydd rydyn ni wedi am misoedd rydyn ni'n fel trial cael ac felly rydyn ni'n really hapus bod ni actually wedi cael yr air. Lot o waith caled. Mae'r wobr yn cael ei roi i ysgolion sy'n hyrwyddo a gwireddu hawliau plant a phobl ifanc. Ac maen nhw wedi bod yn brysur yn addysgu disgyblion iau yr ysgol, creu posteri a hyd yn oed creu can arbennig am hawliau dynol. Mae gennym hawliau, mae gennym laws, yn erbyn tristwch, yn erbyn traeth. Mae gan bawb hawliau dros y byd, ond mae record gwledydd dros y byd i barchu'r hawliau hynny yn amrywio. Ni'n lwcus iawn mewn Cymru ac mewn Prydain bod ni efo'r hawliau, ond mewn llefydd arall mae'n rhyfel ac maen nhw ddim yn cael hawliau nhw. Felly mae'n pwysig iawn bod ni'n gwybod a gwerthfawrogi be ni efo. Y gwaith caled wedi talu ffordd felly, a'r ysgol yma'n trysori ei hawliau. Cynhesu byd eang. Mae'r ddaear yn poethi gyda gormod o lygredd yn yr awyr, sy'n dod o'r ffordd rydyn ni'n byw heddiw. O ganlyniad felly, mae newid hinsawdd sy'n newid y tywydd ac yn rhoi pwysau ar ein byd naturiol. Mewn cornel fach o Sir Benfro, yng nghanolfan amgylcheddol a lles yr Urdd ym Mhentre Ifan, mae grŵp o ddisgyblion blwyddyn 10 o Ysgol Bro Preseli ac Ysgol Caerelen wedi bod yn dysgu mwy am y pwnc. Fi wedi dysgu bod eisiau i rhywbeth newid a bod amser yn bryn, ond mae dal fel gobeith i wneud rhywbeth i newid y sefyllfa ni mewn nawr. A wedi dysgu bod newid hinsawdd yn problem mawr a mae'n mynd i effeithio dyfodol a oherwydd os ni ddim yn newid unrhyw beth wedyn erbyn 2050 bydd y tymheredd yn codi 4 gradd Celsius. Fel rhan o'r diwrnod, nath y criw lenwi holiadur Llywodraeth Cymru am ei pryderon am newid hinsawdd. Mae fy'n poeni fi llawer achos mae fy'n peryg mawr i'r genhedlaeth nesaf ac i'r anifeiliaid ar ymgylchedd a fi'n credu bod e'n pwysig i fel helpu gwarchod ein byd. Mae fe'n bwysig iawn achos gallwn ni newid y tymheredd a gallwn ni wneud yn llai, felly dwi'n meddwl i wneud y dulliau yma, gallwn ni newid yr hinsawdd. Yn ôl yr Urdd, mae pobl ifanc yn allweddol i helpu'r amgylchedd. Felly mae'n holl bwysig fod nhw'n cymryd mantais o'r diwrnod heddi a fod nhw hefyd yn lleisio'i barn nhw'r Llywodraeth a pobl sy'n pŵer yn fwy eang o ran y dewisiadau maen nhw eisiau i wneud drostyn nhw, fel bod nhw'n mwy barod i ddelio gyda effeithiau newid hinsawdd yn dyfodol. Neges glir o'r gornel fach yma o Gymru, bod angen newid yn gyflym.